ko. Oke, dunsanak, basuo baliak, sarupo janji tadi malam, tarimo kasih banyak. Sampai tadi ambo mancaliak ado 45.000 sekian tayang dan luar biasa apresiasi dunsanak sadonyo, ya. Basuo ambo baliak, ambo si John namo ambo. Kalau di Facebook ambo namo Andra, ko Mak San Sanawi. Ah, tu nyo. Lah, nan ko uda ambo nan gagah ko, nan basunguik ko. Tapi persoalannyo kan samo nasib jo ambo. Partai jomblo. Asro. Jomblo mudo. Cukup muko saketek dia. Alah, jadi dunsanak, silakan dunsanak untuk bapo, man-share, mambagikan untuk nonton bareng bagai. Malam ko awak basaluang barabab. Ka dimulai saluang barabab ko? Oh, tergantung. Langsuang sajo, Mak. Langsuang sajo, Mak. Jadi, dunsanak, tolong diagiah like sabanyak-banyaknyo. Kita agiah saluang pamukaan tukang dendang saluang tu. Rato Sarah. Singgalang Ratok Sarah. Singgalang Ratok Sarah. Ratok Sarah. Kita akan mempromosikan. Iyo. Hadir. Terimalah, Singgalang. Bang Iwan Altaraju hadir. Oke. Jadi, untuk yang lain, sadonyo silakan di-share nonton bareng, biar rami lo baliak. Sudah, Mak San? Oi, bamanuang. Misnawati Uncu, Mona lah hadir, Rini lah hadir, Agusti Surya lah hadir. Oi, dah camuak hadir, Mak. Kasian ya yang jomblo, cek Danal. Dek lai mah Danal. Bengkulu hadir, kecek Pak Ref. Sip, mantap. Tolong jadi untuk dunsanak sadonyo, tolong di-share baliak, nonton bareng baliak. Ko iyo, ko lah mulai angek. Yo, angek barang ko. Aslam bagikan bersama tu kan. Bulek ako. Oh, Sulek Aia hadir. Sulek Aia hadir. Woi, Zama Masri, Pekanbaru hadir. Ih, samo nasib kito macam tu. Firdaus Rizzo, Yebi. Limo grup gua share, mantap, Ona. Ado lagu saluang kacang ka jando. Tergantung tukang saluang, eh. Pekanbaru hadir, Naneh cek Danal. Pekanbaru hadir, Danal. Dea Sweet. Uncu An nan nonton basamo dari Facebook Astro. Nah, kaba panjang, Uncu. Mano lah niniak ngajo mamak dek, cukuik panonton kasadonyo tuan ai di manyo kini dek lanyo kini. Boleh awak share ka grup. Yap, langsung share sajo ka grup. Selamat malam, Abi. Abi Firdaus hadir. Manyo kini dek lah tuan dek. Anak ketek nyo rapek mah. Nipit, Pindo di Australia, Oyong Piai, dah Oyong Piai. Mantap, Abi, ambiak absen ciek. Bantu di-share, Bi, nonton bareng. Kami ketek kurang pandapek Izin share, Isyuk, mantap. Nan kok salah. Mintau Ibet, mintaunyo Ibet. Nak tunjukkan Tuan Aidi. Manyo kini dek, lanyo kini. Redi Januari, mantap Redi. Luar biasa, anak muda, suko saluang. Ah, jadi itu, Mamak. Untuk intronyo, tanyo deh, pambukaan namo, akan Singgalang Ratok Sara. Ah, Singgalang Ratok Sara. Ah, selanjutnya terserah Anda. Tunggu dulu, ado nan tanyo, ado nan batanyo tadi tu. Apo je? Apo, apo? Apo jando? Tu. Blur. Pemantau kamera. Jadi, dunsanak, untuk apo, silakan share. Jadi, dan terima kasih untuk Firdaus Abi, lah meliput berita ko. Dan ado ciek lai. Apo tu? Makasih banyak untuk Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat lah mengapresiasi kami. Alhamdulillah, beliau magiah donasi sabanyak 500 ribu. Jadi, dunsanak pun nan nio magiah donasi, silakan. Apakah itu dalam bentuk uang, dalam bentuk barang, kami tunggu. Barang akan kami salurkan. Nah, kalau donasi pitih, Mak Asroa, tu kami duluan, tukang saluang kami, tukang dendang kami, dunsanak. Iyolah. Pariuak bareh tu diisi do, dunsanak, ah. Lah, bara siso, bara balabiah, kok banyak beko, baru kok kami balian sanitizer. Eh, apo iyo sanitizer? Oh, masker. Masker. Bisa kebutuhan pokok, apo, apo. Itu sarupo itu. Jadi, untuk donasi, kama Asro? Ah, nomor rekening. Dunsanak buliah request lagu. Om Jack. Kemari, Om Jack, Om Jack. Iya, lai share, Mak. Mudah-mudahan banyak menonton, nak. Yap, kapatang lah ado sampai 45 ribu sekian yang tayang, sampai tadi sore lah 45 ribu, Yap. 1.500 like. Mokasih banyak dukungan dari Abi. Bisuak kalua berita tentang hal iko, kreativitas seniman di Sumatera Barat. Jadi kami ko sabananyo mangana dunsanak di rumah, di rantau, kama mahibur, batua, Mak? Mahibur ati. Ya kan, bakuruang ini di rumah, nak. Iya. Ah, nan di rantau. Ah, oyak lah setek dulu, ah. Apo jando tadi tu ado? Apo tu? Dendang jando, beko lah danga tu, ah. Eh, jadi baa caro, Amak kan, pen Amak kan ingin menonton sajo. Ah, acara tu nyo sasro. Iya. Amak. Pen Amak kan ingin menonton sajo langsung lo. Lah, oyak lai. Apo ni lah? Ah, jadi, seperti yang taralah, bantuak ari sabalunnyo, buliah mamintak lagu nan dapek dek tukang dendang, kan baitu? Ayo. Kalau ndak dapek, ka ma ka dicari. Jadi, buliah mamintak rabab, lagu rabab maksudnyo, bisa lagu saluang. Bisa lagu saluang. Ah, tu ah. Mas Awan, Jogja, ada Vindo tadi dari Australia, BPNB Sumbar, selamat malam, Om Jack. Mantap, lumayan penonton, Wak. Sudah, Agusti Surya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado 172 penonton malam ko. Kito kan samalam suntuak. Ah, kalau bagu, Mak. Ah, tanyolah tukang dendang ko. Mulai tukang dendang. Mulai sajo lah. Alai. Ya, mulai. Apo lai? Ah, tukang dendang. Beko sabuian nomor rekening untuak dunsanak nan ka maagiah donasi. Mahibur urang nan ndak pulang. Ah, iyo, nan takurung di rumah jan baibo ati. Ah, kito basaluang dulu. Tagak jo kampuang, tonton saluang rabab dari kami, kami tu. Ah, kito abih ciek-ciek dulu. Saluang dulu. Oke, Pak John? Ya. Situju ah. Situju. Ayo. Situju. Situju ah? Ah, tu. Mantap, dunsanak. Ndak situju tu, ah? Situju ah. Ah, situju babana dalam. Yup. Langsung, Mak. Nan situju, situju bandanyo dalam lah tuan dan sakambuik mak pinang mudo. Suryadi, Pekanbaru. Selamat malam, Pekanbaru. Pinang mudonyo dek lah ko tuan oi. Ramuak bana lah bana ati di dalam dunsanak oi, nan digalak dek manikah juo. Malaysia hadir, Agusti Surya. Selamat malam, Malaysia. Manikah juo. Ai sia Hiasan siasan arang elok ati urang banyak, oi. Ujang Marando, cek ya, Asro. Hah? Ujang Marando, kana. Jadi. Urang pagula, unan elok baso. Iyo, dapek namo nah, Wasan kana. Malang bana, onde sandi taun kini lah tuan, ai, nan korona sana lah manimpo nama. Alah takuik kito olah kasadonyo. Alah marasai dek corona mah. Eka Pariaman, Bang Novermal Yuska, anggota DPRD Pesisir Selatan. Iwang Batam, Mona tadi ado di Batam, Rini Padang. Batu sangka lah sangkanyo nan payah pungguan lah tuan naik nan ka pasa mak di ari sanjo tam. Oh, nan ka pasa mak di ari sanjo. Sajak corona yo nan malando lah kanduang mak elak di rumah deh. Kito sadonyo deh mak alah, alah di rumah lah kito sadonyo. Ayo tu urang dia rumah awak di lua. Ah, Bang Jaka. Malam Bang Jaka, ado Sarial, Bang Sarial, Bang Rahmat, Gibran, otak mak, otak mak ko apo? Oh ya. Oh ya. Oh ya. Tipo, tipo. Ogelek ka anjari ila nan paguno. Bajoa ajuang alah samo ajuang tamani derek dagang tasi. Lah dibagian ka grup jo, mantap, cu. Eh, dagang tasi si alah dek inonyo. Saruaso dek kanduang Tanjuang lah barulah alah tuan, nan ka pulang amak di ari sanjo, nan ka pulang di ari sanjo. Woi, sapi nonton ya? Baru sajo lah tukang kandang di balakang. Kacegak lah tuan, naik tampek jatuah mak, lah tampak pulo, tampek jatuah dia, lah tampak pulo. Onde. Ha. Jadi, jadi kato tukang dendang, John. Ah, talampok. John. Ndak asli, bah. Lah elok, ya. Ah, baru sajo luko kacegak. Ha? Kato tukang dendang, baru sajo luko kacegak. Ah, kuro batambah. Jatuah lah nampak. Ah, tampek jatuah lah tibo pulo. Iyo, iyo. Ah, kan begitu contohnyo. Ah, Bujang Marando tu baa lagu, eh? Ah, jadi urang minta Bujang Marando. Iyo, ado minta Bujang Marando. Grup IKM Bengkulu alah dibagikan jo, mokasih Pak Lai, Padiah Stek, Abu Hio Stek Asnawi. Ah, jadi untuak dunsanak, wak memang agak, kini pambali kopi tukang saluang kan ndak ado doh, ah. Ah, untuak dunsanak. Mokasih banyak untuak Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, Ibu Kemala Ranti, lah maagiah donasi 500 ribu. Dan untuak dunsanak nan ingin apo, silahkan kamari yo. Nan maniaik manyumbang untuak dampak corona. Iyo, ado nan dari Australia tadi, Pindo, tukang cuti gandang, tukang cuti, tukang gandang cuti ari ko, cek nah. Ah, lagu apo nan minta tadi? Bujang Marando. Ah, jadi Bujang Marando. Fokus ujian. Ah, ndak masalah. Basaba se Bujang Marando taun ko. Untung-untung corona ko capek, pai sudah rayo, ah, cari bini lai lah. Yo. Ah, kan yo? Lah batuka rabab jo saluang masa. Nah, Teresa, mantap, Teresa. Kak, kami ado doso sajo ko, Kak. Ah, setelah ko, awak pai rabab, ya. Kini abih cece dulu. Bujang Marando. Awak sampai malam di kota nang di sana. Angek Solok Selatan dibuek, eh. Ah, tu nyo. Teresa. Jan lupo share, Kak, di grup Solok Selatan. Yo, share dan nonton bareng di sinan. Bujang Marando. Ah, tu nyo. Pak, sia namo Pak, Pak? Pak Sarajat Jamil. Pak Sarajat Jamil. Kak, iya. Mantan Kabak. Mantan Kabak Rantau Provinsi. Pak. Sahrazad Jamil. Kebetulan awak dihadiri Pak Sahrazad Jamil, mantan Kabak, apa, Pak? Rantau Provinsi Sumatera Barat. Rantau Provinsi Sumatera Barat. Alhamdulillah, beliau sangat apresiasi jo kami di siko sadonyo. Bujang Marando yang host tu kan. Yo, kaduo-duonyo Marando. Ka Saluang tu Marando lo tu mah. Makasih, Kak. Salam untuak Solok Selatan. Sampai jam bara live, Mak? Wak ka nonton sampai sabaleh. Lagu lah Bujang Marando, wak Mak ai mintaknyo kawan. Malam kini mintak dek kawan, dalam malam kini. Tukang saluang caliak-caliak den. Oh, nan Marando tapaso puaso, malaki panyakik ilang di nagari, malaki panyakik ilang di nagari. Andak lamak parasaan malam ko doh lah. Agiahlah nomor rekening tu jo untuak kami nan di rantau. Mantap. Asro. Oh, di apo di Ka inbox bisa. Lah, ado nomor rekening. Ado di ateh nomor rekening. Di ateh ado tu. Di ateh tu ado. Salam dari tukang bumbu se-DKI Andra, Mak San. Mantap, Bang Saria. Gantilah kami badendang, urang rantau, untuak pahibur. Samalam ko untuak tahibur, samalam ko. Salam dari tukang bumbu se-DKI. Iyo tuan, indaklah pulang, dangakan saluang. Samalam ko dangakan saluang dek nan Marando. Ha. Iduik os Marando, kelera. Ajar Mak San dan Ra, yok. Kami ajar sampai jam 11. Asik lambuik, Mak. Kami sakeluarga nonton. Mantap, Zul Suldianto. Bujang Marando lah kini lah panjang. Iduik os Marando, cek. Bang Abdullah Kusairi. Daring, Pak Abdullah. Daring, daring. Sabanta lai ka bulan puaso, jualah ka balanjo linyai dunia malam kini. Salam dari Medan, Taragak Kampuang. Yop, memang kini tujuan kami mahibur dunsanak-dunsanak nan di rantau, nan bakuruang di rumah, hati-hati. Kalau informasi kini 26 urang di Sumatera Barat nan lah positif COVID-19. Di ma tu? Untuak Sumbar, Mak. Barapo? 26 urang, Mak. Awak lai takuruang? Iyo, lai takuruang. Awak doa sampai cegak. Tahu bara tu. Sampai cegak. Nak tolong stek, malam ko, ndak usah sabuik-sabuik Marando, tasingguang tukang saluang. Ah, tu nyo. Ah, caliak, caliak, oh, tukang saluang. Ah, caliak, uda ambo nan gagah. Samo nasib dari si John. Samo-samo si John. Bako ado nan sabuik. Bagi ndak awak samo si John, si John. Sia nan namo si John, tolong tunjuak tangan. Ah, tu. Awak tambah lo jo kerobot ciek lai. Kerobot ciek lai. Ah, ni jando Marando je tu mah. Marando je tu mah. Iyo, duda je tu mah. Ah, untuak dunsanak, silakan kok nio ma-request lagu malam ko. Kami batua-batua untuak mawanan dunsanak kini nan bakuruang di rumah, tarutamo nan di rantau sadonyo, nan taragak. Bialah kami nan di lua, dunsanak bakuruang, jago kondisi, samangat sanak. Yop, mantap gaya. Kito bagurau badunsanak sambia bagalak-galak. Yo, donasi nan baru takirim 500.000 baru dari Ibu Kepala Dinas, nak. Ibu Kadis. Ado nan ka barabab, ado nan ka basaluang. Tu nan di sinan, ado di sinan lah ambo kirim tadi lewat pesan ka nomor rekeningnyo. Tolong, kalau siaran langsung, tolong tambahan wak, Mak, bia wak share taruih, Mak. Oh, bitu. Boleh, boleh. Bia tambahan. Sia tu Suldianto. Ndak lah, ndak cukuik lai doh, lah panuah. Oh, iyo, ya. Ayo. Lah panuah. Salam dari Sijunjuang, Tarakampai. Oyak, Cek Masan, arek-arek lungga-lungga. Jadi, dunsanak, malam ko awak ka baoyak Andi Rai, Pakanbaru. Oh, Kak Yani Ibrahim nonton. Dari nonton bareng iko dari Medan. One, Medan malam One. Ah, kini lagu mak ko, ah. Oh, dah. Beko lah cewek tu, ah. Deh, sibuk ba cewek. Lagu. Tukang rabab jo tukang saluang parasainyo. Kelok sambilan, cek. Indak kelok sambilan doh. Apo? Iko lagu untuak malam kini. Atau? Dari tukang rabab, parasainyo manggaleh. Oh, Mak San manggaleh? Iyo, manggaleh namo mah. Iyo. Ah, mantap. Oke, Jan. Om Sang, DKI Jakarta. Den cubo-cubo, onde yo lah manggaleh, manggaleh bubuah, onde dilarang kareh. Den cubo-cubo, onde manggaleh sate, manggaleh sate, onde nde lah kanai tusuak. Eh, malang, wah. Sado payah, Mak. Iyo. Herman Jangkung. Nasi panggaleh. Oh, tu, tu. Sajak ado corona, peraturan kareh. Den cubo-cubo, onde manggaleh cindua, onde manggaleh cindua, onde lah kanai ciduak. Ha. Banyak, Mak. Rabab round sabalik, Mak San. Nih. Yang dari apo nonton bareng nggak sampai aja, Baka, ya? Milifi Manukawi. Hei, den cubo-cubo, onde manggaleh kalapo mudo, onde manggaleh kalapo mudo, onde nde lah kanai bacok. Eh. Payah, ngaleh payah, sado ngaleh payah. Rumik bana, Mak. Iyo. Iyo. Eh, baraliah pulo tukang saluang manggaleh lado. Kanan manggaleh ladonyo kanai giliang. Ha, eh. Lado giliang kan, baru? Iyo. Den bae pulo, onde manggaleh bareh, manggaleh bareh, onde urang karuangkan. Tu, bareh ko dikaruang nak, Asro. Yang dari siko ado yang lalu disabuik, ya. Alah dulu yang badoncek. Oh, baraliah pulo tukang, onde manggaleh taranah, onde manggaleh nan jauah ilang kambiang. Awak mancubo, onde manggaleh jawi, takuik manggaleh jawi kanai dabiah. Oh, tu paraturan. Jan marokok jo Andi, Bang Andi Mairizal. Jan marokok jo kalau sadang live tu, Andra. Namo se malam bagurau, ndak ado rokok, ndak ado kopi mah sero, nak mah. Eh, bae ngopi lu. Bae ngopi lu. Kito baco lalu nak, Mak. Iko yang dari apo, tukang gandang kito belakang layar, dapek laporan dari Mama Queen alah donasi 250 ribu. Alhamdulillah, dikirim langsung ka rekening tadi. Mama Queen, 200 ribu alah kirim. Alah. Alah, alhamdulillah. Ah, tu dari dunsanak wak, dari Pak Safrizal Abu Bakar di siaran Nonton Basamo. Yo. Keceknyo mantap sanak. Dari Padang Panjang, dari Arya Nanda. Baa kato tukang saluang sudah rayo ndak barando lai kecek. Mantap. Ah, dari Junaidi Saputra, bakandak kutang barendo. Yap. Dari Helma Fitri, tahu Helma Fitri kan, Emma? Kirim nomor rekeningnyo, Diak, kecek. Alah, dikirim nomor rekening tadi. Liek sajo. Andre di, ado Daam, Om Am, Om Am Saidan. Hibur urang di rumah, John. Kutang ndak barendo urang di rumah kini leh. Kan? Ah, bah, kapalo kutang barendo. Ah, mantap. Agiah lah. Karano ndak dapek kutang baru leh tu, ndak ado rendo leh lagi. Ah, Andre Pratama, jago diri elok, Diak, di Jakarta, Diak. Kutang barendo tidak bagandang lah, ya. Siapa dari Medan, Mak? Jadi, di siaran bersama dari Medan hadir. Pak Acik, Pak Amril Amin. Oke, dari Medan, dari anggota DPRD Kota Padang yang punya Ciak Mat. Australia. Selamat malam. Om Sekri Budiman, selamat malam sadonyo. Lupak ka bangkai Ciek Mak, beko lah. Ah, beko lah. Oke, jadi sekali lagi dunsanak, kami donasi. Lupak ka bangkai tu, mamintak buburu babi. Adi. Ako kawan ko tu, baburunyo ka juo. Jadi untuk dunsanak yang ingin maagiah donasi, silahkan sajo. Itu nomor rekening tadi lah ambo masuakan, dipasang di pertamo juga ado di narasi. Mudah-mudahan awak sehat sadonyo. Ini Lidar. Suruah yang tagiah tu agak salambuik badendang. Dia sudah badendang. Larilah urang yo. Awak tu kan cabuah salah. Hadir Purwokerto, Mak. Ah, tuah. Tampuruang lah sayak babulu. Malang bana lah tibo di kini, sampai kini. Ni adiak tu. Sudah rayo tajua baju jo sarawa. Mati lah, lai. Uni Susi baliak deh. Lai kutang bareno. Rancak bana lah jo supir oto. Tiok hari lah bakawan baru. Solok jo Pariaman hadir. Yap, mantap. Dari nonton basamo. Oke. Ini sangat tolong di-share ya. Makasih, Pak Ap. Pak Ap dari nonton basamo, eh. Dari nikmati kami yo, dari kos. Iyo. Oyak lah baliak. Ko baru baoyak, Pak. Oyak lah baliak, cek Pak Ap. Nyo main mato nan samo urang. Ah, jadi kutang barendonyo. Ah, maratok tu nampak dia ni. Ah, singgo itu lalu tukang barendo. Ah, tadi ado maminta apo, lupak, Pak? Lupak ka bangkai. Lupak ka bangkai. Usu buliah, ndak usah payah-payah mambaco pacik ape ciek lai. Itu se baco. Ah, sakali pacik ape tu ah. Jangan baco ah. Tagaduah lo kau. Baco ah. Eh, calon punyo amak tu lo. Ah, jadi, di ma posisi live, Ko Andra? Kami posisi live kini masih di Taman Budaya. Jadi, ikolah bantuak caro kreativitas seniman tradisi wak, ado Mak San, ado Uda Dajon, walaupun mungkin dunsanak bakumpua di rumah kondisinyo ko, kami hibur, terutama dunsanak nan di rantau tadi dari Purwokerto hadir pulo di siko. Ah, tu nyo. Ah, nan untuak donasi silakan, nomor rekening lah ado sinan. Nah, donasi ko kama dunsanak? Tantu ambo salamaikkan dulu pariuak bareh tukang apo. Aman numpang saluang. Uni Lidar, Kelok Sambilan. Oke. Sip, mantap. Mantap, mantap. Nah, jangan terlalu masuk. Ah, dendang lemak. Ah, tapi urang mamintak baburu babi. Oh, baburu babi. Oke. Bung, iklan Nedi, iklan. Selamat malam. Ma nomor rekeningnyo, cek Pak Primas? Ado Pak Primas di sinan, di ateh tadi. Wak salin lah, liek lo. Wak tembakan salah di siko dipasang deh. Baburu babi, John. Ah, aku liek aja. Alah, mah. Jauah bana. Biarlah, asa apa. Lanjutlah, Dajan. Yap. Untuak dunsanak sadonyo yo. Ah, silakan sajo. Wak batanggang sampai nan sabaleh tu dunsanak. Ah, padang ka takuang. Baburu babi. Ah, tu nyo. Oke. Dajan sapo lalu? Oh, tasabuik baburu babi, di ari Minggu kajadiannyo, samo bagurau malam kini, usah ati dipaibo. Ha, samo bagurau malam kini, ado kawan di mabuak jando. Sia tu? Adolah. Mati lai, mabuak jando. He. He. Anak urang di Batusangka, buka balai baduo-duo. Anak urang di Batusangka, konang ka balai duo-duo. Marapat kamari Dandre, jan segeh-segeh yo. Lupa dek bakaja, induak nan dibaonyo, hei. Olah pandai lupa bakaja, kiro ayam lah disosonyo, hei. Baa caro sia Pak Budiman. Langsung sajo, Pak. Caronyo di Sabian sajo buliah. Nominalnyo kirim ka nomor rekening lah, bao agiah tadi. Ah, di Sabian sajo ka. Anak urang dari Anduriang, Jon. Yup. Ka balai baduo-duo. Ya, tadi corona. Anak urang dari Anduriang. Dari Anduriang. Oh, ka balai baduo-duo. Iyo. Salam dari Padang Panjang, Uci. Jan lupalah makan dagiang, onde Ijon di siko ayam disosonyo. Hai. Di Jawa lupalah makan dagiang, onde amak di Padang ayam disosonyo. Tu nan nampak disoso, Mak. Lagi tadi. Minta lagu cek, Mak. Nasib tukang galeh, Mak. Dek corona kini, Mak. Lambuik taruih, Mak. Cek. Bialah den indak manyanyi, buru babi ko lah lagunyo. Oh, bia den indak manyanyi, buru babi lah ko lagunyo. Ado kawan baburu babi, onde di ancak lah baburu jando. Pado Ijon baburu babi, rancak awak baburu jando. Pak Primas di sebelah komen. Anak urang di Koto Tuo, ka pasa mambali patai. Iyolah. Anak urang di Koto Tuo, onde ka pasa mambali patai. Kalau kawan mamburu jando, maracoklah kudo pandai. Mantap. Kalau kawan mamburu jando, raso maracak kudo pandai. Ah, Pak Primas lah jadi mangirim donasi, Asro. Ah, alun nampaknyo lah. Baliau bakandak Singgalang Jaya. Ah, iko apak ambo. Deh, namo ambo lupo namo apak deh. Sahrazad Jamil. Pak A? Sahrazad. Sahrazad Jamil. Baliau dulu Kabak Rantau di Provinsi Sumatera Barat. Kabak Rantau ya, Pak, ya? Kabak. Kabak Rantau, Provinsi Mantan Kabak Rantau. Sumatera Barat. Nah, ko apak ambo kini sadang hadir basamo, kini mapres. Sajak tadi malam. Sajak tadi malam lah sabananyo. Pernah bagarah-garah malam. Pado Ijon baburu babi, ancak Ijon baburu jando. Nih, bato nih. Wenda Fajri ka mamburu jando, Mamak, kecek ya. Apa je? Si Wenda ka mamburu jando, cek. Ah, mantap. Jadi, untuak dunsanak sadonyo, malam ko kami sangajo bagurau. Partamo, kondisi salamo ko di Sumatera Barat susah untuak berkesenian. Oh, tadi Bang Iwan magiah pujian untuak amak-amak baduo ko. Ko lah panjago tradisi Minangkabau. Oke. Salut ka urang-urang ko. Jadi, untuak dunsanak sadonyo, tolong di-share, di-like, nonton bareng. Awak lanjuik baliak. Pak Primas, kandak Pak Kabid. Pak Kabid, bakandak Singgalang Jaya. Kok ndak masuak ka rekening doh? Kok ndak masuak ka rekening doh, cek. Oh, tadi Mama Queen mangirim 200 ribu, makasih banyak. Tolong masuak ka rekening Mama Queen. Beko kami jabarkan. Tadi ado Ibu Singgalang Jaya ko minta. Ayo, Pak Primas. Pak Primas. Oke, Pak. Singgalang Jaya, untuak nan di rantau. Dima basaluang tu Asan, di Taman Budaya, Desmi Jelty. Buliah dunsanak, kami bara sajo manarimo, 10 ribu kami tarimo. Singgalang lah tadanga runtuah, urang babaliak inggo jalan, urang babaliak inggo jalan. Nan di rantau lah bahati rusuah, nan di kampuang lah kanyang tak makan, nan di kampuang lah kanyang tak makan. Mamak sudah 2 hari nak makan, ah? Eh, lah 3 hari kini. Lah 3 hari kini, ya. Ko lagu lah Singgalang Jaya, minta maaf lah samalam ko, minta maaf lah samalam ko. Ah, artinyo. Nan sabuik lah sado takana, oh, nan lain lah sasudah iko, iyolah nan lain lah sasudah iko. Uni Anak Yulen, selamat malam. Datuak Paduko, selamat malam. Sadonyo dunsanak, lah ado 438 nan manonton. Berapa? Yang dari nonton basamo. Oke, nan dari nonton basamo. Wak bisuak transfer yo. Oke, makasih banyak Elma Fitri. Ambo Dasril Sikumbang, ambo urang Pagorau di Pasar Banto tahun 85. Mantap, Uda Dasril Sikumbang. Dari Palembang tu. Dari Palembang. Pak Iwan Altarjo, Pak Kabid, tolong diparhatian apak-apak tu. Tapi terima kasih apak Lesa terus itu. Makasih banyak, Bang Iwan. Mungkin tukang lah maminta kopi. Mungkin lah tukang lah maminta kopi. Ba, makan kopi lai. Pado dunsanak duduak bamanuang. Baelah ka marokok, minumlah kopi. Ibu lah nonton, tak? Baelah marokok, Ibu lah nonton. Manonton TV. Makasih, Ibu Gemala Ranti, Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat. Yang pertama Badoncek manyumbang 500 ribu, alhamdulillah, makasih banyak. Oke, Singgalang Jaya, karano Singgalang tinggi. Sasak tukang sandung angok ah. Tinggi bana panakian. Pak Devandra, salam untuak keluarga Taman Budaya sadonyo. Yo, dunsanak sadonyo, malam ko awak basaluang samo barabab jo Mak Hasan. Yo. Jadi, karano Singgalang ko tinggi panakiannyo, Ah, iyo. tukang sandung sasak angok yo. Sasak angok yo. Ah, berarti minum lu, tukang. Ah, minum lah, yo. Jadi, dunsanak, ado carito nan heboh tadi, dunsanak. Rupo Mak San ko fansnyo ado lah sibuk WA-WA, kawan. Nak ka marabo urang ko, ah. Ado nak talok kanai sarang Yuni tu, Mak. Lah, untuak dunsanak sadonyo, silakan. Nah, kalau tadi dana tadi nan takumpua, tadi ado dari Ibu Gemala Ranti, Kadis Kebudayaan, Bu Queen. 500 ribu. Mama Queen tadi ado 200 ribu, lah 700 ribu. Pak Kabid Apriman sadang bajalan. Pak Kabid, nah, tolong diagiah laporan. Nanti, nah, kama pitih ko dunsanak? Pitih ko tantu yo seniman-seniman tradisi di Sumatera Barat memang mati. Model Mak San biasonyo Sabtu Minggu isi acara baralek, kini ndak ado. Tantu kami salamaik pado barehnyo. Anak kami jo si Asro padialah rokok jo kopi sakali. Batua? Kami cukuik bayar je. Ah, itu. Lah, jadi untuak dunsanak nan nonton live, share, dan nonton bareng yo. Salam untuak Dasan. Pit, yo Pit, silakan Pit, kalau nio badoncek 10 ribu kami tarimo. Dari Pakan ka Bukittinggi, Tuan, oi. Ah, gila, lah maratok malam ko. Banyaklah jalan nan bakelok-kelok banamo, patah sambilan nan anggang, bao ka ladang, barilah makan kaduonyo ari nan sadang tangah hari. Iyolah. Sanak di ateh anjuang tinggi, kami di bawah timbulan sarok, di koleh ati samo suko, kalau biduak kito badayuang, nak samo andam kaduonyo, Tuan oi neh. Eh, mati lah. Eh, antah ko kanduang takuik mati lah. Yo, oh, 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 eh. Pipit ngecek jadi, baloncek silakan caliak nomor rekening ado di sinan, Pit. Eh, mana? Langsung kan dari Pak, ya. Uni Fonela. John Agi Hasan Kopi, mantap. Pambali kopi ke? John salam kasih John Dendang ciek. Oke. Uni Lidar, kato donasi silakan kami tarimo. Adiak Uda nan di Jakarta, caliaklah komen eh. Dendang galeh karupuak jariang ID. Wak cek mak, cek. Ndak laku galeh dek corona ko doh mak, cek. Bila tahu nambah urang manganggap baru, taraso angek balapean dek mak. Rasain lah tukang dendang ah. Nah, ado lagi. Oi, malang lah. Oi, taraso angek balapean dek mak. Taraso angek dilapean Asro. Jadi ganggam yo malapua tangan tu ko. Eh, ale. Deh, onde, Mak, japuiklah kami nan di rantau ko. Insya Allah dikirim Uni, kok dapek disabuikan Uni, jadi transparan sadonyo dana, yo. Uni Lidar, guru SMKI Padang. Ai, sawah gadang di tapi labuah Tuan oi. Isra Hermanto, Mbak Wiwin, Jogja. Singgalang Jaya, 100 ribu bisuak tunai dari Pak Kabed, Pak Primas. Alhamdulillah, Pak Primas manyumbang 100 ribu. Tunai. Tunai. Bisuak. Kok lah samo nikah, siap, Pak. Kok samo nikah, ditarimo, tunai. Cek, ah? Kok samo nikah tunai? Tunai. Di WA langsung dek Pak Primas. Di den lai nan barusuah, dari sari ka sari badan batambah kuruih juo, taraso indak nan sakik, dicubo-cubo bacamin, tasirok darah kadang-kadang, ai, oi. Matai lai, takana jando. Ka mati bujang badan diri, ndemak lai, oi. Onde, buruak manuang urang di rantau jadi nang ako. Dari Mak Dasril yang di rantau, tambah laruik parasaan di rantau urang, batambah jauah kampuang taraso, ah, jan jauah-jauah nah kampuang ko, kami badendang suruah apo, Mak? Bia lapeh taragak tu, nak. Basaba dolu balamau, sangkak di uni katitiran Tuan, lah mandedeh. As kirim sangkak, ayolah. Jadi, karano sangkak di uni katitiran, jadi balangko tu baputu di lua sajo kan tu tu. Iyo, kanai ati ka urang nan punyo, tadi tu yo marando tagang jo. Jan sangkak nan baisi ko. Iyo, itu. Sangkak kosong. Ah, jadi, makasih banyak, Pap. Tadi Singgalang Jaya dapek 100 ribu, bisuak tunai langsuang di kantua. Jadi, lah takumpua pitih malam ko 800 ribu dari Bu Kadis tadi 500, Mama Queen 200 tadi, Pak Primas tadi 100, dak? 100 tunai. Kami masih tunggu. Ah, pitih ko untuak ambo, untuak uda-uda ambo ko, mamak ambo ko, tukang salon, tukang denang. Ah, kok balabiah, misal dapek 50 juta malam ko. 30 juta sumbang, Mak. Awak sumbang ka kawan. Iyo tu. Ah, itu kan pasan barantai ko. Iyo, kami ngamen online judulnyo, Mamak. Lah. Ngamen daring. Ngamen daring. Donasi wak dibuekan berita bisuak di Harian Umum Rakyat Sumbar dan Andra. Mantap, makasih banyak, Abi. Ah, Abi Firdaus ko. Ah, sabananyo tadi lu. Iyo, pimpinan ko di Harian Rakyat Sumbar. Ah, baliau ko, untuak dunsanak nan di rantau, nan di siko, baliau resmi tanggal 13 April, hari Senin, itu akan manerbitkan cerita bersambung babaso Minang. Ah, mantap. Judulnyo, ayo. Apo judulnyo? Ndak Talok Den Kanai Ati doh. Oi, padi mah. Ah, itu judulnyo. Ah, jadi. Bersambung. Ah, jadi untuak dunsanak baco Harian Rakyat Sumbar. Ha, lah endorse ko mah. Sia nan di-endorse buliah. Ha, langsuang. Pekanbaru hadir, tolong. Samo tahu. Pekanbaru hadir, siap. Pipit, silakan Pipit, kalau donasi Pipit, Uni Lidar tadi buliah didonasikan. Urang Lintau Burotan. 10 ribu, wak tarimo, Batu Asro. Siap. 1.000, 10 ribu ditarimo. Bung Andri M Mangkuto, malam. 1.000 tarimo, biaya transfer tu je, Bung. Kalau 10 ribu kan jatuah nol ciek di jalan tu. Mati deh. Ah, tambah urang so. Dari Mak Serial Koto di Padang Panjang, kecek, eh. Apo je? Sanjo, eh, barulah maratok ko, Singgalang manghilang, tabolah ciwik dulu, kecek. Nah, kini kita ganti dengan lagu berikutnya dari Batusangka, namanya Lintau Barotan. Lintau Barotan, urang Lintau. Urang Lintau. Eh, kok ado kawan-kawan dari Lintau. Kampung Mak San mana? Ayolah. Tadi nan lah nonton dari Australia, dari Malaysia, tadi lah dari Purwokerto lah, Jakarta paling banyak, Bang Iwan Altaraju, mantap, dari Medan. Banyak Bang Iwan dari Medan, Pekanbaru, Palembang. Lah 500 nan manonton, 505, tolong di-share, nonton bareng, like sabanyak-banyaknyo. Caro, di maso kondisi sarupo ko, cako lah caro seniman di Sumatera Barat berkarya. Langsung, Mak. Urang lah Lintau namo nyanyi Jonan kontan bana kini bakandak. Ya kan? Yup. Lah mulai acara sanak. Yup. Lain bana mah di taun kini Asro ka Pakaram tiangnyo tampak. Eh, padi mah. Eh, ka Paden Karam tiangnyo tampak tam karam di tangah biduak oleng. Mantap dah, John, kecek ni mah. Alai caro, eh. Oh, si Ema ko? Ya. Ah, Ema badoncek sabuiknyo lah donasi, Ema. Bara rencana bisuak, Kak? Nyo bisuak, cek ya, Mak, Mak. Iyo, ndak ado, agiah tahu. Jadi tahu lo tukang dendang tentang saluang awak ko kan. Len Sayun Salangka dari Sanggar Sayun Salangka, Bukittinggi. Danga dek kawan, sambia duduak mak kami bagurau samalam ko. Kamang Bakayu Ciek dari Batam. Ketek gadang Jon, kok lai ka masuak tam, kami tingga maetong sajo. Mantap, bara sajo 10.000 ditarimo, iyo. Atau, Mak? Kakak Ibu nonton, Pak Didian, gadang, Kakak Mak, asal lai Pak Didian, masuak, selamat malam. Kami tingga maetong sajo. Iyolah. Pak Alfian Hendra, Saifulau. Artinya. Itu tadi ya judulnya? Lintau Barotan. Lintau Barotan. Jadi, dunsanak, kita mulai tadi dari jam 8 sampai jam 11 beko, karano Padang, sabananyo jam 10 batehnyo untuak bisa kalua, dunsanak. Oh, mandaki urang ka Gunuang Sagoda, baru nampak nagari Lintau. Yo, Mak. Yo memang sulik rang rantau, bapadi mudo, Mak, kalau lah jawi dapek dan alau. Julia, silakan langsung, Mister. Bung Larsi di Israel, malam. Kalau lah jawi, Mak, dapek dan alau, tambah itu bana bapadi mudo. Kalian mangarati ngko tu? Lai, baru nak ngarati deh, Mak. Ya, di-share sajo dunsanak sadonyo. Buliah. Alanyo nampak nagari Lintau, Jon, lah nampak pulo Koto Talang. Ah, tu daerah Lintau, Jon. Oh, Koto Talang tu daerah Lintau. Iya. Sip, mantap. Kan tahu dah itu. Jawi jo kabau, Mak, dapek to alau, Asro nan barek lawan jo pianggang. Si Asro pakai jam pianggang? Indak. Indak. Oh, nan barek lawan, Mak, jo pianggang tam, ampo padi nan basuo. Ah, tu padi parasaian. Alhamdulillah, Uni Lidar mangirim 150.000. Taranak dapek di alau nan barek amo jo pianggang. Makasih, Uni. Ah, dak tolok dek simprot gini tu doh. Amo ereng tu doh. Ah, kita ganti lagu nan baru. Apo lagu je? Salam ka Uni Lidar dulu, kudu sungkai ambo. Ah, salam ka nan basunguik, cek. Mantransfer 150.000. Alhamdulillah. Bung Denny, Melizon di Pasaman, selamat malam. Mantap, Andra, bagabuang ambo baliak dari Arlington. Arlington, Amerika ko? Rasonyo Amerika. Yo, Amerika. Yep. Bang Afdal Koto dari Amerika. Mantap. Dari Pekanbaru masuak lo. Yo. Bang, hati-hati di Amerika, Bang. Kasus tertinggi di dunia kini di Amerika. Kalau Sumbar kini lah pasiennyo ado 26, 27, 26. 26 yo. Nan maningga ado sorang. Sorang. Mudah-mudahan dunsanak-dunsanak awak nan bakuruang di rumah tetap jago kesehatan. Mudah-mudahan kasus ko capek salasai, masalah corona ko capek salasai deh. Mako malam ko badendang corona awak. Agiah lai nan ba-request, silakan. Judul dendang corona. Kalau di Amerika ko transfer dolar. Oh, dolar lah. Dolar. Kurs kan tinggi kini, Mak. Ya. Salam kopi dari Padang Panjang, dah, Jon. Mantap, salam kopi. Dari JE Darwisi. Mantap. Ah, ini udah kita menonton setia kita sudah dua malam nih. Iya. Kabak, apa dah? Mantan Kabak Rantau. Mantan Kabak Rantau, Sumatera Barat. Sumatera Barat. Ah, oke. Salam dari Pekanbaru, urang Painan. Ah, siap. Nomor 2 penonton terbaik. Ampuang. Oke. Silakan. Zuraida Lintau. Ah, tadi lah urang Lintau. Uni DM Sagita. Apo kaba Uni sayang? Buk Mun. Sehat Uni. Dedek-dedek Buk Mun, ah. Ah, iyo. Yo, dunsanak sadonyo. Buliah donasi, rekening tadi lah bakiriman, ambo kiriman baliak nomor rekening untuak dunsanak sadonyo, silakan. Itu di BRI, iko dana, ah, tantu untuak tukang saluang. Andri Emang Kuto, iyolah, pabanyaklah hiburan untuak anak-anak rantau nan dilando COVID-19 ko. Jan sampai basadiah bana anak rantau. Tarimo kasih dunsanak lah mahibur. Alhamdulillah. Tarimo kasih anda bakuruang sajo di rumah kini, Andra sambia bagurau pulo kito di online ko. Mantap uda nan di Amerika. Ah, lagu lai ko. Kita liek Rana Payokumbuah baa kawan-kawan situ. Ah, jadi. Ayo, dunsanak, ko ado ide sakali bara, rancaknyo kito bagurau online ko. Silakan sajo ya. Lah, langsung, Mak. Kita ka Payokumbuah dengan lagu Basi Jobang. Basi Jobang. Lagi ya? Payokumbuah. Oke. Tuan nan juo janyo alai luruih jalannyo, rimbo pantai basimpang jalan, rimbo panjang babelok taruih, ka biaro kalau datang mak Bugih di Deli. Marekan nusa kanduang buang lah dek tukang saluang. Banyak gunonyo kanduang den juo. Janyo alai minumlah kopi, bao marokok. Ah, tu nyo. Minum kopi, bao marokok. Iya, pado lalok sanjo. Iyo. Amak ni palalok sanjo ampek den. Salam budaya dari penggiat budaya di Kota Medan, Mak. Urang Iya, kembali, salam baliak. Iyo. Halo Australia, Sarial Noah dari Australia. Oh, jauh, Mak. Selamat malam. Kembali Australia mencoba. Sampai dulu dari kutub kirim salam, iko. Desmi JLT, Hasan banyak salah badendang, Hasan bagoyang saketek. Apa, Ji? Goyang saketek, cek. Ratok Pasaman, cek. Ah, sebentar. Sudah iko, sudah Basi Jobang. Hah? Iya, betul. Tuan nan juo janyo alai, urang den apak, dirang den nilam asa mangko, bakompungan mandaki puncak, tanah sirah lah dapek kuau ba. Alang kaki ku jarek kambang, jo bungonyo lah sanang ati. Kawan kini dapek nan elok, ka junjungan lah nambah Adam jo Siti Hawa, kasiah nan lamo, kana juo lah Basi Jobang kito kini. Ah, lagu tu lu. Lah, Basi Jobang tadi, yo. Jadi, dunsanak, kok ado nan batanyo di ma posisi kami, kami di Taman Budaya Sumatera Barat. Ah, jadi, Mak San samo Uda den nan gagah nan basunguik tu, ah, tapi alun babini tu lai. Ah, tu adalah beliau seniman-seniman tradisi. Nah, ikolah bantuaknyo, karano kondisi COVID-19 ko mambuek baliau kahilangan mato pancarian lah. Pasti tu nak, Mak. Hah? Tiok malam Minggu, tiok hari Minggu biaso basaluang badendang, Mak, nah. Iyo. Tapi urang baralek kini ndak bisa. Jadi, untuk dunsanak nan mangirim donasi, terima kasih banyak. Tadi Uni Lidar ado mangirim 150.000, alhamdulillah, semoga berkah. Jadi, beko wak etong pitih ko yo. Lah, dunsanak sadonyo, nan ka request silakan. Tadi Noah, Sarial Noah di Australia, jago diri elok-elok sinan diak. Ah, pulang ka Padang, capek babini. Alun. Alai. Alun dah Sarial lai. Alun lai. Jadi apa tadi, Batang Pasaman? Ratok Pasaman, oh ya, alai. Sejam lagu kan? Di. Ah, dah sunguik. Ah, caliak. Ah, cubo lah muko Uda dah, ngagak-ngagak tu dah. Kok ado anak gadih, ah, Uda den nai ko lo babini lai. Asro. Oh. Polanyo, Mak? Hah? Tung, tung, tak, tung, tung. Tung, tung, tung. Maka tantu dinyo tu. Mangana, maka tantu. Wak tukang tuli, ya? Ah, iyo. Ah, bagalau gandang jalek, ayo. Ten, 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 ten. Yo, Ratok Pasaman wak malam ko, wak bagurau sampai jam 11 malam. Yo, dunsanak sadonyo. Kami minta masukannyo dari dunsanak sakali bara wak ba-live sarupo iko. Karano berkesenian harus lanjuik dunsanak, walaupun COVID-19 hadir di siko lah. Jadi tu untuak dunsanak ambo, onde lah banyak gambar kabua, Mak. Baa kok kabua gambar, eh. Jan sampai mangantuak pulo mambuih saluang. Salam dari Padang Barat, Mak. Mantap. Geleng Mak San, cak. Aman aja, nampak aja. Layar aja kan. Jadi airnyo Batang Pasaman. Ndak urang samalam nangko. Usah bakisah tagak ka nan lain. Udah lah, bini dah. Babaliak juo ka jando lamo. Usah Lailatul Kasdi, Paikuah. Tagak ka nan lain. Baraliak pulang ka jando lamo. Pasaman Barat hadir, baru masuak. Dari Kanda Arifin. Eh, dari Pak Arifin mah. Iko lah lagu Batang Pasaman, Kanda anak urang di Malang kini, di dalam Irama Kompak, Taman Budaya Sumatera Barat. Pasan, nan duda-duda capek babini, bapasan kami di dalam dendang. Nan duda-duda capek babini. Kanai tembak yo tukang saluang. Obeati yo, Bang, oh. Salam dari Pasar Rumpuik, Manggarai, Jakarta. Yap, nanti apa? Apa? Mantap, Pak Hasan dan kawan-kawan. Jan sampai rami-rami, jaga jarak, salam sehat. Siap, insya Allah, Bu, kami ndak ka rami-rami siko doh. Jadi, dunsanak nonton sajo di rumah, deh. Kalau dunsanak pai ka Pasaman, naiaklah oto lah si pamili. Dalam dendang kami bapasan, kok indak bajodoh cari mati. Eh, ha. Ha! Baiklah, tukang saluang. Dia malas mana kanai, eh? Gara-gara corona talambek babini kan? Heh. Tentang. Oi, banyak ini tu mah. Halo, Mas Eko Pecel Lele, koreografer hebat Indonesia. Kau harus pecel lele, kalau pecel lele cuma. Alah, jangan boleh lamo-lamo ada lagu mah. Mas Eko, begini caranya seniman Sumatera Barat untuk tetap berkesenian. Jadi kita kumpul paling sebanyak ini. Semalam kita udah juga. Mudah-mudahan ini bisa menghibur, apalagi dunsanak-dunsanak nan di rantau. Tadi ada yang dari Australia yang nonton, ada yang dari Malaysia tadi, ada yang dari Amerika. Apa je? Nah. Dari Sabang sampai Maroko. Dari Sabang sampai Maroko. Ah, ya. Sukabumi hadir, selamat malam Sukabumi. Yo, salam, oh, John Hasan, terima kasih dendangnyo, alah tahibur, ides rasonyo. Ondeh, uni ides ruponyo, Mak. Ides. Desmi Jelty. Oke, jadi dunsanak sadonyo nan ka mahibur diri, buliah malam ko ado saluang, ado rabab. Kami silakan, untuk donasi pun bisa. Tolong lebihkan jo itu. Oh, yang dari apa ya? Jadi dunsanak sadonyo, malam ko memang untuak bagurau sajo awak. Tolong hibur, maksudnyo kami mahibur dunsanak nan di rantau, pasti sadang malakukan stay at home di sinan. Jadi bakuruang di rumah agar indak tertular virus COVID-19 ko, Mak. Lah, jadi, Mak. Jadi jan, agak jarak-jarak sajolah kini jarak, Mak. Mak lah jarak ambo lah. Mangko mah jarak. Ah, dulu kawan ngecek tu ni, jo bini-bini mah jarak lalok kini. Oh, itu kacau, Mak, bini-bini. Nan udah sunguik. Udah sunguik ko aman ko, Mak? Aman. Nyo lalok surang. Nyo lalok surang. Bakawan guliang, marasai. Masih nonton kini 408. Kito masih tunggu, jadi buek dunsanak nan lah manonton, silakan like, share, dan nonton bareng. Masuakan ka grup-grup di Minangkabau, tasarah. Da John Kutang Baremot, ciek, Cek Alfian Hendra, Kutang Baremot tadi alah Kutang Baremot, nah. Alah, tadi alah Kutang Barendo, nan lain lai. Bujang Barando alah lah tadi. Rivaldo Leonardo, Bundo. Bundo, Payakumbuah, selamat malam, Bundo. Apo? Alo kalua kali Da John lai doh. Alun lai. Baru angek ro. Yo. Kecek Pak Zal Tanjung, manggaleh lai, Cek Pak Zal. Kok manggaleh, beko kami sabanta lai manggaleh. Jadi, sanak sadonyo. Lagu manggaleh, kecek Pak Zal. Ah, lagi si Jongko manggaleh, sudah lo. Eh, capek lah. Nyo biaso manggaleh Sungai Badak mah. Sungai Badak. Ah, yo, di Letter O dulu. Capek lah, jo, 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 jo. Ah, yo, Mak, yo. Ah, balambek-lambek gitu ya, Mak, yo. Iya. Ah, batanang-tanang gitu. Kok ado rematik encok kapiralan panek-panek dalam tulang, tasalayo kito urang kampuang. Mari kito balambek-lambek. Iyo tukang galeh ubek pasaraya tu, Mak. Cubo rabab nan agak padiah tu, sanak. Rabab, apo je? Rabab nan agak padiah, Stek. Oh, padiah. Ah, tu tukang rabab. Basabak. Ah, tu cocok nah tukang rabab. Nan badoncek lanjuik juo, nomor rekening tadi lah ambo share, ambo share baliak. Siaran langsung, Mak. Ndak bisa nonton bareng langsung, saya. Alun barendang, tamanuang, tapi manuang doh. Asro? Yo, Mak. Ah, keceknyo, Tang. Apo tu? Kato Astro dari Sabang indak ka Maroke, kecek si John dari Sabang ka Maroko. Itu virus corona. Itu virus corona tu, nak. Iyo. Ai nan takuruang, walaupun nan tak kalua, usah bamanuang, usahlah cameh bagurau, kito samalam ko urang banyak, eh. Yo. Nah, tu ah. Bundo Neng, Resti Adnan, dosen UNP, selamat malam, Bu. Gagah pi udah ada, iyo, di di Lubuk Alung, rami den sadang tangari, lah panek pulo si John basaluang, kini rabab ka babunyi. Iyo, agiah tarimo. Bek maratok urang di rantau, Mak. Kelok sambilan, Mak, kecek Kak Yen, saba Kak Yen. Kelok sambilan kini lah batuka tampek e. Oh, gaba-gaba rantau di laman tansi, diambiak urang sanjo rayo, tapaso saba kawan mananti malakik. Oh, panyakik ko lari di kampuang kito. Yo, amin. Capeklah pai panyakik ko. Ayo tu, Pak. Yo tu. Buliah babini lo dah. Jalan langsung bisa, Pak. Jakarta hadir dari Soraya Sikumbang. Siap, Jakarta. Jadi mohon di-like dunsanak sadonyo, share ka grup-grup nan ado, buliah manonton basamo dunsanak awak nan di rantau tarutamo. Alah takarak kopi mada, baa lai diak, dak ado pitih doh diak. Ah, kini nah pitih ko iyo ah. Bali pasang kopi sakali lai. Kopi den takarak je, Mak. Iyo, ndak taraso. Jan disabuik jando ni, Mak. Lah, ndak, ko ado carito dapek tadi. Carito ko dari rantau. Ah, namonyo si Malindo. Eh, tapi inyo tiap patang ko tingga di kota, kini dalam parak. Inyo takuik di corona. Ndak dapek pulang kampuang doh. Jadi banyak dunsanak awak kini yang pulang kampuang, Mak. Untuak nan pulang kampuang, ambo pasan, cubo isolasi diri mandiri, isolasi mandiri di rumah 14 hari, bia dunsanak-dunsanak di kampuang agak aman saketek, nah. Manggaleh, Mak. Lah ditransfer tu Dajon saketeknyo pambali kopi sajo. Jadi mokasih buliah disabuik angkonyo, Ema. Banda urang dibandakan, banda anak urang Koto Tuo, tampak nan dari sawali. Ka WA Asrof lah, ndak bisa pakai WA gua doh. Urang jondeng ka WA Asrof ka Ema. Baduto urang denai tak sato, sabab dek mato alun maliek da Tanjuang ai. Kanai nak mangapa Tanjuang balakang mah. Ancak Pak Kapuang lepak tangguang kanai. Ah, kandak Pak Tanjuang tu, kandak langsuang. Tunggu Ema lagi. Ko anta ka pasa Sibuyuang, anta ka Muaro, nan pokok ka WA si Yola ka Ema, aktif kok. Anta ko kaba, anta carito, anta ko karangan malam kini. Oh, belok babelok ujuang tali, ujuang tali pangabek paga. Oh, belok babelok Jon ujuang nyanyi. Oh, dari nyanyi masuak ka kaba, Yung, eh. Iyo, Mak, itunglah kaba tu, Pak. Merita Rita, selamat malam. Prima Ella Roza. Anta ko sapek, anta cubadak, ramo-ramo dalam rantang, anta ka dapek, anta indak, sabab lah lamo tak den ulang. Sian, sian mau ulang tu. Malele aia salero wak dek nyo, Mak. Al Fauzi. Ha, batua sampai malele aia salero. Ei, dek ari badaro malam juo, to ambiak carito bantuak urang pai mariak, to kabuang kayu ujuang jo pangka, to ambiak di tangah sajo. Di karek sajo, Jon. Yo, karek sajo lah. Ai, Sampai dari Padang toliek daerah Tanjuang Karang, di sinan ado banamo si Malin, ketek banamo si Malin, lah bakaluarga banamo si Malindo, Tuan ai. Bakaluarga bagaimana? Eh, tantu nak ado gala si Malindo. Iya, iya, iya. Malin Bagindo. Nasrul Aziz Munas, mantap. Yap. Oh, si Malindo kanalah bakaluarga, Cik Kuning namo bininyo. Urang Piaman. Sabuik juo Bibik Wia. Cik Kuning. Cik Kuning namo e. Iko lah dampak di virus corona, biasonyo tingga di kota, lah babarapo arinyo ka pinggir hutan baladang inyo maso itu. Salamo, salamo kot. Takuik corona lah. Yo. Ibu-ibu awak deh, Mak. Yo. Walah bananyo tamaik kuliah tinggi-tinggi, kini di dalam pangangguran. Apo karajo kini si Malindo, kok ado ka ladang inyo ka ladang, tibo ka sawah nyo ka sawah, kadang-kadang ka sawah urang. Sanang. Eh, di mana ka gadang lah kan? Ah, iya, iya, iya. Dari Pak Afrinaldi di Jakarta dah. Sanang bana ati manontonnyo, tapi sayang ado nan marokok, kecek ya. Namonyo bagurau tu biaso ngopi. Wah, bia ari baganti ari, abih taun inyo babailang taun, baumua panjang rasaki murah, nan untungnyo lai panjang umua jo nai. Alah, lumayan. Oh, pagi mamasak, malam indak, nan untungnyo lai panjang juo. Nyo sarahkan untuang pado Allah, to bilang samaso kini alah baranak duo urang, bacando anak bantuak balang. Mintak bahan kue bisa tu, Bundo. Kini paik mah. Oh, si Malindo. Sampaian salam ka Pak Mas Said di Batam, Mak. Sehat-sehat saja kita, salam untuak Dajon. Samo-samo. Januar, Jamila, sayang amak, eh. Oh, nan kaduo baranak inyo laki-laki, nyo agiah namo si Samsudin. Samsudin sayang abak, sabili kepeng nan nyo mintak, dek abak dompet nyo ngangon. Sayang, ya, Mak, ya? Abak kasih mandenyo sayang, anak batambah gadang juo, bantuak mantimun kanai rinai, Mbak, eh. Baa timun kanai rinai, Mak? Eh, mantimun kanai rinai samalam gadang. Ndak tahu nyo barang timun tu. Iya, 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 Mak. Oh, baitu bana si Malin tadi, pado alah satu ari taragak inyo pai ka kota, bajalan inyo lah maso itu. Angin malam cek, Mak, saba dulu, Mak, salah bakaba. Bilo-bilo kemas labiah rancak dah, Jon. Leh, kau nak mampu, ya? Kan cawo panjang sambilan, lapuak tarampai lah di talali, dek lamo lambek Malin di jalan, ampiang ka tibo lamanyo lai, talatan tibo di Pasa Gadang. Panek puta baputa, lah panek lenong balenong, tacucuak ka kadai kopi. Ha, ngopi satangah tu. Eh, ngopi lu. Ha. Inyo bae minum di kadai kopi, nyo layangkan pandang nan dakek, nyo tukiakkan pandang nan jauah. Nampaklah kawan dahulunyo, kawan samo gadang. Oh, nan lah sukses mah, eh. Ah, lah sukses kawan ko. Hanyo mintak karajo, Jon. Ayo, tu. Itulah, Jon. Awak alih lah lagu alu, beko nyo sambung lah. Ah, jadi, tapi sabalumnyo makasih ka Ima. Ah, tu nyo. Hah? ASN di apa, Pamong Budaya. Pamong Budaya di Dinas Kebudayaan. Kebudayaan. Alah, mantransfer tadi 50.000, alhamdulillah. Sagan ya, cek. Ndak baa doh, itu kapil basabuik, 10.000 kami tarimo jo. Tadi di dunsanak, samantaro tadi donasi malam ko dari Ibu Gemala Ranti ado 500.000, Pak Primas ado 100.000, Uni Lidar tadi ado 150.000. Ah, tu nyo. Ah, Dan SMA tadi 50.000. 50.000. Jadi tunggu. Ah, Bu Neng tadi keceknyo, apa urang maladang tadi. Ah. Sudah tanam ubi, cek Bu Neng lah. Eh, sasudah iko. Ah, sudah iko. Ah, pisang batu ginyo tanam. Laku mah urang puaso, cek. Iya. Batulak jo ubi se urang puaso. Eh, ubek kolak. Ubek kolak, kolak ubi ya, tiap buko. Eh, tergantung kreatif mambek. Jadi, untuk dunsanak, Marni Yeni, selamat malam sadonyo. Angin Malam, cek Mak, kecek Anasrul Aziz Munas, Mak. Hah? Angin Malam. Angin malam ka angin malam dah mah kampung paruik ko. Ah, itu. Masuk angin. Jadi, dunsanak sadonyo, tadi ado lo nan bakandak, Mak, sampai jam 12 malam lah, cek. Ah, jadi, Angin Malam si jam lagu. Angin Malam. Angin Malam. Itu lagu urang. Itu nak. Sampaikan pasan padonyo. Iyo. Nyo dak pulang doh. Dia nyo dak pulang mako basampaian pasan. Ah, jadi Angin Malam sampaian pasan ka nyo. Iyo, udah gagah denai badendang Angin Malam. Ah, oke. Angin Malam. Ah, tu. Oh ya, Mak. Ah, oke. Nan nonton kini lah 530, 545. Natok Padang Gantiang, cek Mak, dari apak kami Bujang Agus. Iyolah. Sampaikan pasan nan bakeh nyo. Viral banget lagu lah. Titiakan hati dan rindu. Eh, marindu urang ko. Pintar makosa ada bali duo saminggu, ati den tadagak, yo lah lamo indak basuo. Ati den tadagak, yo lah lamo indak basuo. Nah, lah, batamu lah. Sampaikan salam nan bakeh nyo, Angin Malam, sisiakan hati dan rindu. Natok Padang Gantiang sudah ko, Mak, kecek. Zuldianto kan di Malaysia ni, nak. Arif, selamat malam, Arif. Alah dan balilah minyak angin, namun kapalo den sakik. Kalau lagi malam je sampai kampuang lah. Dan rentang bana ka nan lain, batin bakandak nan kanduang juo. Angin Malam, bisiakkan pasan nan bakeh nyo, Angin Malam, katokan hati dan rindu. Patialah saluang lah samo saluang, ambiak lu. Kelekan jari lah nan baguno. Bajuang lah samo bajuang, kami tasisiah lah dek inonyo, Angin Malam. Sampaikan salam nan bakeh nyo, Angin Malam, bisiakan hati dan rindu. Jadi, kalau lamo bana Angin Malam ko, awak takuik kambuang, masuak angin. Makan lah tigo ari indak, Mak San ko. Ayo, makan si alun lai. Kopi ka kopi? Kopi ka kopi. Parik lah gambuang. Parik lah gambuang lah nak, Mak. Ah, jadi apo lagu nak urang tu lah? Mus lambuik long, cek. Ah, ko, boleh ko kami minta abang tu, ah. Aduh. Yo, inyo nak minta lo, abang mandangan lo, abang tu. Apo tu? Manggaleh, manggaleh. Iyo, ko galeh nyo galeh. Ha. Dari Bang Rizal Tanjung, manggaleh. Jadi, dunsanak, nan manonton kini lah ado 555 sadonyo. Jadi, tolong di-like, di-share dunsanak, bia dunsanak wak nan di rantau nan lain bisa lo mahibur diri. Taragak di kampuang, ah, basaluang siko. Sip. Lah den cubo, ha. Ado sampai putuih lah tadi lah, Bang. Ha. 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 Sah dari Mak Bandaro, Mak San. Mantap. Aduh. Siko nyo kayak nonton lah di Facebook kan. Edwiko Sefrina di Batam. Ado Miliza Liza. Selamat malam sadonyo. Kecek Bundo Len, Rato Andra tu mamak rindu ndak tagantikan dek nyo. Baje. Kan ayo. Rindu ndak tagantikan dek nyo kecek Bundo. Lah, Bundo ini buka apa cokian Bundo. Ai, sajak ado John virus Pak Damasrul di Padang, Pak, di Taman Budaya. Kareh. Ah, tu. Contoh jo paratuan kami nan sadang ko manggaleh asroi. Yo. Alah pasan kopi tampek ayek, buliah batambah sero. Di status kapatang. Sero langsung datang. Bubuk dilarang kareh. Co itu bana paraturannyo. Ah, tu. Oden cubo pulo manggaleh cindua, kalau ka manggaleh cindua, kanai ciduk tuan ai. Lah, dakonyo jan diminum juo, Mak, ganti nan baru lai, Mak. Walah, dek pulo dek Ijon dibao kantinyo ka manggaleh sate, kalau ka manggaleh sate, kanai tusuak, Mak, ei. Tu iyo nyo, nak dicucuak, Mak, ka manggaleh sate. Dagiang bonggok nak manggaleh. Oh, baralih pulo awak ka manggaleh, dicubo manggaleh lado, manggaleh lado kanai giliang, dicubo pulo manggaleh bareh, manggaleh bareh di karuangan urang, Mak, ei. Iyo. Buat ai, ada Yusra Tanjung. Ah, ka digaleh. Anak kanduang, sibiran tulang, malam nak. Walah pulo den cubo manggaleh roti, kalau manggaleh roti asrodi. Oh, kanai baka. Roti baka. Eh, kok roti baka? Iyo. Ah, manggaleh roti dibakanyo, Mak, ei. Kareh peraturan manggaleh. Ndak ado lai doh. Ndak ado nenek lo. Manggaleh lado kanai giliang. Tu lado giliang nak manggaleh tu, yo. Iyo tu. Dagung di Pekanbaru, salam. Salam, Adik. Hajar dari rantau tu, Inoan. Lapeh tagak ka kampuang. Jan manggaleh lo lai, cek. Cek SMA. Jan lupo nomor rekening lah, tu tadi tu, ya? Yop, nomor rekening, suak. Tunai dan non tunai. Tapi kok bisa non tunai lah, Pak? Dijawek kecek itu, tak tahu. Oke, John, jangan lama-lama, John. Yop. Jangan lama. Hop. Dah, tukang ganda dah. Ai, malam ai. Ah, tu anak kanduang sibiran tulang tu, ah. Oke, jam berapa, John? Anak uda. Iyo. Anak uda. Iyo. Manggaleh basi tuo, dasan. Jan lai tambah gaek bak dinyo. Yang mana terakhir tu? Manggaleh lado mak tadi kanai giliang. Eh, manggaleh roti baka. Deh, ibo mandanga parasaan urang manggaleh lai, cek Bundo Len. Ramilah pasa ondeh amak urang di pulau. Galeh mangkuak, galeh nipah, galeh teh talua. Yo. Tukang teh talua ado. Kalau tak pulang dunsanak, elah dari rantau. Kang Boma, Kung Boma. Di siaran sajo lah kito basuo, kito basuo. Yo. Lagu lah. Ha. Ha. Bakanalah abak, ndeh ma ada ujungnyo, ndeh kini lah manjadi alah pakan kami. Ndeh pakan kami. Iyo, Mak. Ya, makasih ya. Rabab tu anak rantau, tukang fotokopi Cek San. Fikla, malam. Alah nyo masak onde jo rambai nan manih. Indaklah ka mungkin lah ka mudo lai, ka mudo lai. Walau lah bangkak-bangkak cimato, lah dek manangih. Jando tak mungkin lai babaliak lai, lai babaliak lai. Lagi. Babae jo urang sabalik. Rato Pasamon alah tadi dah. Nasrul Aziz Munas. Salam dari Sumedang. Salam kembali. Onden dende ari sanjo. Iyolah, apalah, onde ijo lah marando. Kini laloknyo lah surang sajo. Sia nan batembak? Manembak diri surang. Ramilah pasa onde mak, urang di Muaro. Onde Padang TV. Ado urang nan manggaleh jariang. Ado One tibo siko manta goreng. Ah, suai. Makasih banyak, One. Tiada klarinet. Oi, nak kanduang. Usahlah cameh onde mak, kawan marando. Bakawan sajo, lah jo banta guliang. Ndak ambo tu doh, Mak. Di ma cilak ni? Teng, teng, teng. Teng, teng. Jadi, dunsanak, tadi barusan tibo bakwan dari One. One cantik. Makasih banyak, One, mangirim. Jadi, tadi sampai 700 labiah. Jadi, mohon dunsanak sadonyo untuak man-share, ma-like sabanyak-banyaknyo, biar nan di rantau pun sanang. Cuci muka. Lahirnyo biru, di sana budak mancuci muka. Sadang sakampuang hati lai rindu, apolah lai jauah di mata. Iya, simak. Sakampuang hati lai rindu, apolah lai jauah di mata. Eh, ha, ha. Oh, ya. Kota Belawan, lampu lah merah sebelah kiri. Iya. Apa tanda Kota Belawan, lampunya merah sebelah kiri. Apa tanda kita berkawan? Ambil selendang bawa menari. Apa tanda kita berkawan? Ambil selendang bawa menari. Apolah tanda lah Kota Belawan, lampu merah sabalah kiri. Apolah tanda lah Kota Belawan, lampu merah sabalah kiri. Kalau lah iyo, kito bakawan, ambiaklah HP hiburlah diri. Siap, Pak. Kalau lah kito lai bakawan, bukalah HP, hiburlah diri. Mantap. Namo bana awak kubalo, titiak di dalam lah kandang undang. Namo bana awak kubalo, titiak di dalam lah kandang undang. Namo lah bana awak mambao, kanduang di dalam lah tangan urang. Namo bana awak mambao, kanduang di dalam lah tangan urang. Cari urang nan lapeh, nan nak sakabek, cari ko. Ganti lah kito badendang. Izin ka Polda, langsung topik. Oh, lapuak di kandang, jo kudo pincang, eloklah juo. Oh, padonyo bendi, oh, lapuak di kandang, jo kudo tengkak, eloklah juo. Patri Juwita, Pakanbaru, selamat malam. Ah, cantik ya, Jan. Kabua, kabua, cek, langsung cakap kan. Apa nak pakak? Mak Jan, masan modal telon teh. Awal-awal. Ye, Tanjuang Katong airnya biru. Tanjuang Katong dak karuah aia tu. Tanjuang Katong airnya biru, mandilah urang di pagi hari. Lah Tanjuang Katong airnya biru, one manonton lah malam kini. Di siko ati, mangkonyo ragu, kawan baralih lah ka nan lain. One, Kak, one lah, Jan. One tu. One ka balakang. Yo. Dacen. Malam, Dacen. Ndak batuka rumah mamak nan barabab do, Dac. Indak. Hah? Ndak batuka rumah mamak do. Mamak kau awet tuo lai, yo, leh. Teh talua dimainkan, John. Tukang teh talua, corona, Pak. Talua kan, Baik deh. Patang, ndak batuka roman Mak San ko si Topik, ah. Eh, kalau roman lah tangga. Ah, roman, garaman. Oh, garaman yang tangga. Yo, roman. Roman. Ah, awet tuo, awet mudo, Mak, Mak. Apo? Andra. Andra. Andra dah. Ah, Dacen, teh talua dimainkan John. Baa ka mainkan teh talua? Tambah 50.000 dari Batam. Ah, mantap. Zulfadli Cidol, mokasih banyak dari Batam. Oke, terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih, alhamdulillah. Mudah-mudahan banyak rezeki. Yo, amin. Umur panjang. Jadi malam ko dunsanak awak bagurau, barabab basaluang, dunsanak nan di rantau pun buliah request lagu sambil bagagara. Nan untuak donasi silakan. Kama pitih donasi ko ancak bae jaleh. Antah goreng, alah, makasih. One. Oh, Tiada Klarinet namo Facebook eh. Makasih banyak, One, goreng eh. Hop, manak kanduang, hati-hati. Taruih, Mak Alfian Hendra. Jadi, saba sabanta, Mak, baiknyo patiak rokok satang lu. Ah, kita marokok, kita mota dulu. Iyo. Aduh, ah, lah corona ko, John. Nah, jadi, intinyo dunsanak, ya, intinyo dunsanak, jago diri. Jadi, kok dari lua, dari ma sajo, cuci tangan. Nah, mancuci tangan tu minimal 20 datiak, Mak. Barapo? 20 datiak, Mak. Oh, 20 datiak lamonyo. Yo, harus lah, apo sadonyo, Mak? Kalau sajam pada, sajam tasarah, Mak, kok ka malapuah kulik, malapuah. Atma Muhammad, selamat malam. Memang, Al Mafti, ado juara mambuek teh talua sabalah da John. Yo, op, yo, Asro. Lah lupo resepnyo, Kak Ema. Yo, pacah cipia, Mak. Nasrul Aziz, pacah cipia, Mak. Apo, Cik? Pacah cipia, Mak, Cik. Oh. Cipia, cipia. Apo namo kau, cipia? Iyo, cipia. Cipia. Ah. Cipia piriang. Oh, piriang. Tadah baso standar. Oh, tadah, tadah. Iyo, ah, tu kan. Jadi dunsanak, itu sajo. Kalau dunsanak kalua, cuci tangan pulang. Ah, acok-acok sajo cuci tangan. Danal di hotel mah kan, Jo? Danal ndak takana di nai tu. Ah, kirimkan lah piti hotel tu aja. Iyo. Langsung mati, ya. Adonyo, adonyo. Langsung mati, ya. Mati nih. Tadi ado dari siapo tadi bakirim tadi, ado 50.000. Alhamdulillah.